¿Te atreves a un reto que parece fácil, pero que casi nadie logra? Mira a alguien a los ojos, en silencio, durante 2 minutos. Solo eso. Parece sencillo, ¿verdad? Espera a intentarlo. Cuando callamos, nos damos cuenta de lo inquieta que está nuestra mente. Empiezan los pensamientos: ¿qué estará pensando de mí? ¿Me veo raro? ¿Tengo que decir algo? Pero ahí está el verdadero ejercicio estoico: estar presente, sin huir, sin máscaras. Solo sosteniendo la mirada. Marco Aurelio decía: el alma se tiñe con el color de tus pensamientos. Este reto te obliga a observar los tuyos. No puedes distraerte. No puedes esconderte en palabras. Solo estás tú, el otro, y el instante. Poco a poco, algo cambia. La incomodidad se transforma en calma. La conexión es real. Aprendes a dominarte a ti, no al otro. Es un entrenamiento de presencia pura. ¿Te animas? Busca a un amigo, un hermano, tu pareja. Miraros a los ojos, sin hablar, durante 2 minutos. No es un juego, es un paso enorme en el camino estoico. Si logras atravesar la incomodidad, habrás dado un gran paso. Estarás plenamente en el ahora, con templanza y sin miedo. Cuéntame después, ¿pudiste? ¿O tus pensamientos ganaron la batalla?